Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saq tiang hormati dan muliakan para alim ulama, para asatidz dan ustadzat, khususnya Raisul Ma'had, Akhina al-Kiram, Al-Ustadz Ahmad Jumaili, S.Pd., hafizahullahu ta'ala. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keafiatan fi taatillah, sehingga kita selalu bisa mengambil pelajaran-pelajaran, bimbingan-bimbingan dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda dan wanita, para santri, baik santriwan maupun santriwati, Bapak Ibu, para hadirin dan hadirat, para pecinta ilmu saq temuliaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua diridhai oleh Allah, teican rahmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teican maghfirah, ampunan, sehingga bareh lamun tuah selese ngaji, bangkit dari tempat duduk kita, dosa-dosa tiang pelungguh sami teampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, daweg tengiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampe mangkin niki masih berpaica jok tiang pelungguh sami, ican tiang pelungguh sami berbagai macam nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesempatan, nikmat kesehatan. Sehingga dengan nikmat-nikmat niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami pulih mauq hadir berkumpul dalam rangka menuntut ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkumpulan niki merupakan salah satu perkumpulan saq sangat dicintai oleh Allah, sangat temulia siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampe-sampe Allah Subhanahu wa Ta'ala saking mulian majlis-majlis perkumpulan maraq niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah malaikat. Araq khusus malaikat teperintah siq Deside Allah, adeq saq boyaq majlis-majlis maraq niki. Sehingga lamun yaq tenampaqan ruan malaikat leq taoq niki, hadirin, ndeq naraq oleq. Bejejet-jejetan malaikat kumpul leq taoq niki. Laguq karne ndeq tetampaqan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mauq melinggih, mauq tokol, mauq leq majlis. Lamun tetampaqan, ndeq naraq taoq. Sehingga saking lueq malaikat niki sampai tersusun-susun sampai ke arsy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saking mulianya majlis. Bahkan saking mulianya majlis niki, hadirin rahimakumullah, ie jari sebab tiang pelungguh sami tehapus dosa salaq. Sesuai dengan manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sopoq hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min qaumin yajtami'un." Mbe-mbe taoq sopoq kaum berkumpul. Searan kaum niki sudah nentu lueq kene. Ndeq naraq kaum menu sekeq. Mesti lebih oleq due. Apalagi mangkin niki wah lebih, ndeq lebih oleq due malik. Bahkan lebih noleq. Araq kira-kira satan. Lebih nggih. Kanca saq ndeq nampak niki. Lueq ndeq saq ndeq milu. Laguq tuh taoq. Tuh teras-teras bale nang taoq. Tuh ada sopan ya. Yajtami'un, berkumpul sekeq kaum. Kaum niki dateng oleh berbagai macam latar belakang bahasa, berbagai macam sifat watak berkumpul dalam satu majlis, yadzkurunallah. Majlis niki ie taoq inget Allah. Coba kira-kira napi saq kutinget lamun te araq leq majlis niki? Yaq tinget kepeng atau yaq tinget Allah? Lamun araq pembagian kepeng jaq bitinget, kepeng endah. Laguq mesti minimal lamun tuah sampe leq dalem majlis maraq niki, insya Allah enggaq-enggaq doang ite pikiran. Yaq tedengah ngaji, musaq tesampean adalah adeq saq inget Allah. Ndeq mungkin tiraq leq taoq niki, yaq tiraq begawean. Mesti tiraq ngaji, tiraq inget Allah, tiraq taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yuriduna bidzalika illa wajhah. Mudin araq tujuan saq kumpul leq taoq niki illa wajhah, kecuali hanya mengharapkan ridho Allah, mengharapkan rahmat Allah. Saq piteharepan adalah ampunan Allah. Maka lamun ie jadi tujuan leq majlis niki, illa nada munadin minas sama, maka araq sopoq makhluk Allah saq teperintah bersuare makhluk niki dengan lantang leq langit niki bersuare, "An qumu maghfuran lakum." Berdirilah kalian, wahai hamba-hamba Allah, saq kumpul dalam majlis ilmu, majlis zikir, dalam keadaan dosa-dosa telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga majlis maraq niki tesebut nendah, tejuluk nendah aran majlis pengampunan. Lamun temerase lueq dose salaq, mesti terus girang-girang hadiri majlis-majlis maraq niki. Sehingga ie jari sebab rontok ruan dose-dose salaq. Angkaq mudah-mudahan nggih teterimaq majlis tiang pelungguh sami niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ie jari sebab tiang pelungguh sami teridai siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, sampunan tedah lupaq nggih, lueq-lueq entan tebace selawat. Lueq-lueq entan tebace selawat. Oleh awal baruq sebelum saq mulai ngaji, masya Allah, bace barang-barang amalan-amalan. Niki amalan saq sampun teamalan isiq dengan-dengan saq soleh, yang sudah menerima hasil daripada manfaat bacaan-bacaan saq baruq niki. Sehingga mudah-mudahan dengan bacaan-bacaan, amalan-amalan rawatibul haddad, salawat-salawat saq mu tebace sebelum saq ngaji baruq, teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jari, mesti harus telueq bace salawat. Nggih. Kembeq nampoq suruq lueq-lueq entan bace salawat? Karena salawat niki salaq sekeq amalan saq paling jelap. Ie jari sebab teican rahmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teican ridho, teridhoi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai ie jari pinaq jaminan atau ie jamin tiang pelungguh sami yaq selamet dunie sampai akhirat. Bacaan sholawat. Bahkan satu-satunya amalan timaq tejaq ndeq ikhlas entan tebace, tetep teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba. Lamun de baca Al-Qur'an misal. Baca Al-Qur'an de niki adeq saq, misal araq santri baca Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an niki karena araq dengan toaq dateng. Nah, araq santri biase lamun dateng dengan toaq jaq, sere pacur. Ya. Adeq saq jelapan tu kepeng baris. Lamun araq santri ngaji karena yaq ente serep isiq dengan toaq, maka ngaji senu ndeq araq kene. Sia-sia jari. Nah, baru tesampean siq batur-batur santri niki mesti harus ikhlas leq dalem teberamal. Sembahyang pun demikian, lamun sembahyang karena nu, karena ni, ndeq karena Allah, maka ndeq naraq kene. Ndeq naraq kene. Bede kance amalan sholawat. Lamun tebersolawat, timaq jaq karena adeq tesaq teparan rajin baca sholawat, adeq tesaq teparan alim, adeq tesaq teparan menu meni, tetep teterimaq siq Deside Allah amalan sholawat. Niki bedan amalan sholawat kance amalan saq lain. Sehingga amalan sholawat niki termasuk amalan saq paling jelap. Ie jari sebab teridai siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sere lueq tebaca sholawat, sere girang tebaca sholawat, maka sere lueq jaminan tiang pelungguh sami yaq selamet dunie sampai akhirat. Girang tiang sampean niki hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biase leq jelo Kemis niki, "Man shalla alayya shalatan, sallallahu alaihi biha asyra." Sai-sai saq baca sholawat ojok aku, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sholawat sekali, maka yaq tebales langsung siq Deside Allah pire kali? 10 kali. Maknanya, lamun tebaca sekeq sholawat, sekeq sholawat niki napi isin sekeq sholawat? Sholawat niki isinya adalah doa, permohonan, permintaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican rahmat, ican sholawat, ican keselamatan, ican kebarokahan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lamun tebaca sekeq sholawat maraq nike, yaq entulak doa-doa niki ojok tiang pelungguh sami 10 kali lipat. Sehingga sere lueq tebaca sholawat, maka sere lueq jaminan tiang pelungguh sami yaq selamet dunie sampai akhirat. Sholawat napi-napi tekan. Dendeq tepukuq pendaq baca sholawat, nggih. Lamun misal, ie ampoq teican atau tepinaqan sholawat-sholawat saq berbagai macam bentuk jenis sholawat niki. Berbagai macam model sholawat niki. Kembeq adeq tesaq dendeq pendaq baca sholawat. Misal bareh sekeq niki wah lelah laloq ruan, baca sholawat saq lain. Maraq baruq. Araq teparan aran sholawat Badar. Mungkin oleh jamaah niki ndeq neman wikan sai saq karang sholawat Badar niki. Sholawat Badar niki tekarang isiq dengan Indonesia. Ndeq tekarang isiq dengan Arab, walaupun isin Arab. Araq ulama oleh Jember, Jawa Timur. Nah, ie tase sekolah uiq niki, santri oleh niki, Jember. Niki araq ulama aran Kiai Haji Ali, Kiai Haji Ali Maksum, lamun ndeq salaq aran ulama niki. Niki saq karang sholawat Badar. Artinya, sholawat niki ndeq neq tekarang siq dengan luah doang, dengan Arab doang. Sin saq base Arab, mu dengan Arab doang tao karang sholawat, bentuk jenis sholawat. Dengan Indonesia pun tao karang sholawat. Bahkan sholawat saq tepinaq, saq tekarang, saq tesusun isiq kiai oleh Indonesia niki termasuk sholawat saq teican barokah siq Deside Allah. Mbe bukti kebarokahan sholawat niki? Sampe mangkin niki tebace isiq seluruh dunia. Ndeq leq Indonesia doang. Leq Mekah tebace sholawat niki, leq Yaman tebace, leq Mesir tebace. Leq mbe-mbe taoq dengan Islam, sampe sholawat Badar niki. Niki tande bahwe sholawat niki termasuk sholawat saq barokah. Sehingge lamun temele teican barokah, maka ndeq saq amalan sholawat niki, nggih. Mane-mane timaq jaq awal atau akhir. Silaq bareng-bareng adeq saq jari pengamalan dengan tiang sami saq araq leq majlis niki. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Silaq pengiring selapuq. Salatullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ilahi sallim Habibillah. Nikilah sebab sholawat niki musuh-musuh Allah leq waktu zaman beliau laeq, leq zaman Kiai Haji Ali niki, bergetar semuanya. Merasa takut. Kembeq? Karena kebarokahan sholawat niki. Niki sholat bedoen karomah, bedoen keramah. Sehingga sai-sai saq istiqomah baca, insyaallah yang temulia sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal lamun telelah baca sholawat Badar, tegenti siq sholawat saq lain. Adeq saq dendeq pendaq baca sholawat. Misal baruq araq sholawat aran Tibbil Qulub. Nah, bau tegenti ngisi sholawat Tibbil Qulub. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lelah temisal baca sholawat Tibbil Qulub, tegenti sholawat saq lain malik, lueq macem sholawat. Araq sholawat Nariyah. Sholawat barang, sholawat Nariyah. Araq apa sholawat Nariyah? Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi. Wa nafasin bi'adadi. Lelah tebaca niki, genti sholawat saq lain malik. Araq sholawat saq mangkin adeq semangat, semangat berjuang. Biase sampean tetep isiq Ustaz Abdul Somad niki. Setiap tengah-tengah pengajian tetep bersolawat siq solawat niki. Teparan aran solawat Asygil teparan. Asygil zalimin, zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asygil zalimin bil zalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi bentuk-bentuk sholawat. Bentuk-bentuk sholawat sanget gati lueq, sengaje tepinaqan jenis-jenis saq lueq sholawat, adeq saq dendeq pendaq baca sholawat. Minimal tebaca sholawat paling kediq, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Masa dendeq tao kan? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina. Atau sholawat sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nikilah sebagai jaminan tiang pelungguh sami selamet dunia sampai akhirat. Bahkan di akhirat lemaq, saq paling julu teakuq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq paling lueq baca sholawat, aktsaru sholatan alaihi. Angkaq mudah-mudahan dengan sholawat yang kita baca, yang kita lantunkan setiap saat, setiap waktu, ie jari sebab lemaq teakuq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tuah teakuq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti temauq syafaatul uzma, pertolongan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, para santri, santriwan, santriwati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq sekian lueq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq teican ojok tiang pelungguh sami, araq telu nikmat Allah. Telu nikmat Allah saq pinaq tiang pelungguh sami jari mulie dunie sampai akhirat. Telu nikmat Allah saq jarian tiang pelungguh sami mulie. Ndeq temulie leq dunie doang, laguq sampai akhirat. Lamun tebau jagaq telu nikmat Allah niki, insyaallah ie jari pelolos tiang pelungguh sami sampai ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayun ndeq tedame syurga, Ibu? Mele ndeq tedame syurga? Kembeq ampoq ndeq mele? Kembeq ampoq ndeq mele tame syurga? Araq napi leq dalem syurga ampoq ndeq mele lalo? Ya? Nikmat. Oh. Masya Allah. Karena dalam syurga nika ndeq naraq kesusahan leq dalem. Lamun wah dengan tame syurga, tetamaq siq Deside Allah dalam syurga, ndeq niaq susah selame-lame. Yaq bahagie doang. Ndeq uwah yaq tedait isiq penyakit. Lamun wah dengan dalem syurga. Ndeq leq dunie niki, leq dunie niki ampoq teparan aran dunie, kadang susah, kadang teseneng. Kadang sehat, kadang Nikilah memang keadaan dunie. Sengajan tepinaqan susah, seneng, sakit, sehat. Ie jari ujian tiang pelungguh sami, apakah dalam keadaan nike tetep taat ojok Deside Allah atau ndeq? Tetep teinget Allah atau lupaq ojok Deside Allah? Dalam keadaan sehat, apakah tiang pelungguh sami masih teinget Allah? Dalam keadaan sakit, apakah tetep teinget Allah? Dalam keadaan susah, tetep teinget Allah? Bahkan dalam keadaan nikoq teseneng pun, inget Allah. Laguq leq dalem syurge ndeq naraq. Napi saq bidaq kayun, napi saq bina mele dalem syurge langsung doang dateng. Mele ndeq belimbing, langsung dateng belimbing. Napi mele? Napi saq mungkin ndeq uwah Keloran leq dunie laguq melet de gati keloran. Lemaq leq surga, insyaallah, bidadari. Mele de paoq madu, araq. Pokokne ndeq madu doang. Mele duren, sere lueq. Rang de sebut doang, dendeq de sebut rang araq leq angen. Oh, mele anggur. Tek, langsung dateng anggur. Ndeq de susah-susah belete endah. Lamun di dalem surga. Bara-baran bareh leq julun de taoq. Buaq niki, kan de bait doang. Lamun de ndeq mele bait ni siq ime, langsung de keloran, langsung de caploh. Nikilah ruan suasana leq dalem surga. Ma tasytahi anfusukum wa ma tadda'un. Wa lakum ma tasytahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Apa saq kemeleq, apa saq teucapang leq dalem surge dateng doang. Nikilah keadaan surge. Ie pun saq melet lalo tame surge. Lamun toh leq dalem surge, insyaallah ndeq teaq sugul-sugul malik. Sangkaq de jagaq telu nikmat Allah niki, nggih. Tebareng-bareng jagaq. Ndeq pelungguh doang. Tiang endah selapuq saq hadir, sai-sai mesti tejagaq telu nikmat Allah niki, insyaallah ie jari jalan, ie jari jembatan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe telu nikmat nike? Saq pertame, nikmat tejarian tiang pelungguh sami jari makhluk saq aran manusie. Tiang pelungguh sami niki termasuk makhluk berjenis manusie. Kembe ampoq tesyukuri gati, kembe ampoq teaq bersyukur, berterima kasih saq tepinaq jari manusie? Karena enggaq-enggaq makhluk oleh sekian triliun, sekian lueq makhluk saq teciptaan, saq tepinaq siq Deside Allah, enggaq-enggaq makhluk saq paling solah, saq paling sempurne, saq paling inges teciptaan siq Deside Allah adalah makhluk saq aran manusie. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kami telah menciptakan yang namanya manusia dalam bentuk saq paling solah, dalam bentuk saq paling sempurna. Paling solah, coba de serep diriq de bareng, berbarengan gajah sampi misal, mbe saq paling solah? Mbe kira-kira solahan? Mesti solahan manusie. Berembe-rembe kesolah saran sampi seno. Sampi wah. Atau bedoe de bembeq paling inges bembeq nike. Berembe-rembe keinges sampi, bembeq seno. Mesti lebih inges manusie. Kemudian manusie niki paling sempurna dibandingkan dengan makhluk saq lain. Dibandingkan dengan malaikat, dibandingkan dengan jin, dibandingkan dengan setan, dibandingkan dengan hewan. Manusia paling sempurna. Malaikat timaq jaq bedoe sifat taat doang puruq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq masih lebih sempurna manusia. Sifat malaikat niki la ya'sunallah, ndeq nuah bermaksiat ojok Deside Allah. Ndeq leaq tao yaq ndeq taat ojok Deside Allah. Mesti taat doang. Lamun malaekat niki tesuruq sujud, sujud doang puruq. Tesuruq rukuq, rukuq doang puruq malaekat. Karena malaekat ndeq cara tebeng nafsu. Ya ampun, tesebut siq Deside Allah, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Lamun teperintah siq Deside Allah, mesti taat searan malaekat. Lamun manusie di samping saq tebeng nafsu, di samping saq tebeng akal, tebeng endah nafsu. Hewan pun masih sangat kurang dibandingkan dengan manusia. Sangat jauh kurangnya dibandingkan dengan manusia. Karena hewan ndeq cara tebeng akal, enggaq doang tebeng nafsu. Sehingga timaq jaq mbe-mbe lain sampi sengkaro aro ndeq neaq lile. Mbe-mbe lain ndeq kadu kelambi, ndeq naraq lile, kembeq nafsu doang bedoe. Akal jadi bedoe. Sehingga manusia niki termasuk makhluk paling sempurna. Mu paling mahal endah manusia seno. Paling lamun sampi, sampi doang jadi contoh. Ada dua dengan aran sampi. Lamun sampi masih irup, kira-kira paling mahal. Oh. Ya, wah, sampi berangus, wah, sampai belum rasa 5 juta, sampai 40. Lamun manusia, lamun manusia, hadirin rahimakumullah, rang kotor doang gigin. Gigin doang kotor manusia nike, pire odol wah sembi siq manusia? Coba. Inaq-inaq, pire odol wah sembi dah? Nggih, bau trekeng. Kira-kira dalam seminggu nyembih dah sekeq odol? Bau sebulan. Lamun odol saq kodeq jaq jembih dengan. Lamun sebulan? Ha. Lamun setahun? Kari dah hitung. Mangkin wah umur de pire, araq saq 50 taun, 60 taun, 70 taun. Wah, pire odol wah nyembih. Gara-gara napi niki? Gara-gara gigin manusia saq kotor. Niki baruq nodol. Ndeq cukup cuma odol doang yaq tecolet-colet. Mesti araq sikat. Oh, pire sikat tepinaq? Leq poq dandaq bae pire kulit sikat ni. Ndeqman saq araq leq Saudi endah, leq Saudi de paran araq sikat tu. Pokok wah araq aran manusia timaq jaq leq kutub mbe-mbe taun saq ndeq naraq tu araq matahari. Araq sekeq negara ndeq wah muncul matahari. Kutub ape ndeq paran? Kutub Utara. Wah, betul. Lamun araq manusia irup leq kutub nike, mesti naraq sikat odol. Niki baruq gigin manusia doang. Ndeqman lamun kotor bulun. Lamun kotor bulun pire samput pinaq? Macem-macem ruan sampo mangkin. Macem-macem model. Niki saking mahal saq aran manusia. Ndeq naraq dengan yaq sampo sampi. Naraq dengan sampo sampi? Araq. Atau bedoe manuk, saking siq kangen manuk, setiap jelo misal sampun. Hadirin rahimakumullah, niki saking mahal manusia. Niki baruq due, ndeqman awak saq kotor, sabun bareh, tepinaqan. Tepinaqan untuk manusia doang. Ndeq naraq untuk hewan, apalagi malaikat. Araqne besabun malaikat. Itu wah dengah cerita malaikat Jibril besabun. Manusia doang niki. Yang besar syukur tepinaq jari manusia. Dari sekian ribu. Bahkan tersebut ngisi Syekh Qasim oleh India niku saq dateng laeq leq Masjid Agung Praya niki menyebutkan jumlah jenis makhluk saq teciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala araq 18.000 jenis makhluk. Manusia niki termasuk sekeq jenis daripada makhluk Allah. Maka dari 18.000 jenis makhluk Allah, tepilih sekeq makhluk saq paling solah, yakni makhluk saq aran manusia. Maka syukur tepinaq jadi manusia. Hadirin rahimakumullah, niki syukur saq pertama. Ojok nikmat saq pertama. Karena lamun tuah jadi manusia, insya Allah bareh ie jadi jalan tiaq menuju syurga. Nah, ie jalan menuju. Lamun jadi sampi, ndeq naraq ojok syurga. Lamun jari bembeq, apalagi lamun jari pepohonan, nolong kayu. Manusia. Niki awal jembatan menuju syurga. Nikmat saq kedue, tepinaq tejari manusia saq beriman. Ndeq sekedar tepinaq jari manusia doang, laguq manusia saq bedoe iman. Kembe ampoq tesyukuri nikmat saq kedue niki? Karena lamun manusia ndeq naraq iman ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, maka manusia niki yan tepinaq lemaq jari bahan api nerake. Jari manusia-manusia saq leq dalem ate ndeq naraq kalimah la ilaha illallah atau ndeq naraq iman ojok Deside Allah, sampe mate ndeq jauq iman ojok Deside Allah, maka yan tejarian siq Deside Allah jari bahan api nerake. Sesuai kance manik Deside Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Qur'an, "Wattaqun naral lati waquduhan nasu wal." Ittaqun nar, takutlah kalian kepada api. Menghindarlah. Adeq saq takut kamu pade, manik Allah Subhanahu wa Taala, ojok siksa api nerake. Dendeq bae araq saq bercita-cita walaupun seberaq leq dalem nerake. Araq kadang-kadang saking sombong, "Ah, saya ndak apa-apa masuk neraka. Yang penting saya tidak bersama si fulan dan si fulan," kata. Bani lalo. Lueq artis ya, mendingan kanca-kanca artis ni dalam neraka. Naudzubillah, tsumma. Tersebut sifat api neraka nu paling ringan lamun tepasangan alas kaki, tepasangan sandal neraka, maka langsung mendidih otak. Ya niki siksa api neraka saq paling ringan. Oh, berembe kekuat ya, bau berhadapan kanca api. Ya ampun, saking tesayang disiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, saking tesayang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau Rasulullah mengajarkan tiang pelungguh sami sopoq doa. Doa perlindungan sebelum tesaq salam leq tahiyat terakhir. Araq empat perlindungan saq ditunas, saq tajahan disiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun teistiqomah bace niki, insya Allah, Allah Subhanahu wa Taala pejaoq tiang pelungguh sami oleh siksa api neraka. Napi empat perlindungan niki? Saq pertama, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Adzabi jahannam. Ya Allah, dah tunas, tiang tunas, kaji nunas perlindungan oleh api neraka jahannam. Niki saq pertama. Saq kedua, wa na'udzubika min adzabil qabri. Tenunas kepada Allah, adeq saq terhindar oleh siksa kubur. Kemudian saq ketelu, wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Terhindar oleh fitnah dunia, fitnah kehidupan. Mangkin niki wah taq leq ujung akhir kehidupan manusia niki lueq gati fitnah. Fitnah niki ie saq jari halangi tiang pelungguh sami ndeq taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanak bau jari fitnah, senine anak bau jari fitnah, harta benda bau jari fitnah, pekerjaan bau jari fitnah. Selapuq tejarian jari fitnah. Ie ampoq saq tesuruq berlindung oleh fitnah kehidupan, fitnah dunie, adeq saq selamet sampai akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu perlindungan saq terakhir, saq bitunas leq waktun sebelum salam leq rakaat terakhir nike adalah perlindungan oleh fitnah Dajjal. Wa a'udzu bika min syarri fitnatil masihid dajjal. A'udzu bika, Allahumma inni a'udzu bika min adzabi jahannam, wa a'udzu bika min adzabil qabri, wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udzu bika min fitnatil masihid dajjal. Nah, niki dah baca dah amalan sebelum salam di rakaat terakhir setiap sembahyang, sembahyang sunnah, lebih-lebih sembahyang wajib, sembahyang fardu. Niki langsung sanad atau langsung tajahan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikilah di antara cara tadi saq terhindar oleh api neraka. Wattaqun naral lati waquduhan nas wal hijarah. Takutlah kalian kepada api neraka, dan api neraka itu bahan bakunya, bahannya dari manusia dan batu. Manusia kance batu. Manusia saq ndeq bedoe iman. Manusia saq tinggalan dunia ndeq bau jauq iman. Walaupun tiang pelungguh sami mangkin niki bedoe iman, laguq masih tekhawatir, apakah lemaq lamun tinggalan dunia, bau te ndeq jauq iman. Sesuai kance permohonan oleh MC baru sampai duhur. Oh, masih araq, oh, berarti tawajuh berarti mengaji ini, alhamdulillah. Tang paran kena wah tutup bain. Anggih. Jari nikmat saq kedue, napi tejarian jari manusie saq beriman. Karena iman niki adalah kunci surga. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Niki hadis Rasulullah. Kunci surga adalah la ilaha illallah. Artinya kalimat iman. Lamun manusia araq kalimah la ilaha illallah dalam ate, mu bau jauq sampai mate, sampai tinggalan dunia, pasti tame surga. Nah, mulai wah niki jalan menuju surga. Kemudian saq ketelu, nikmat saq ketelu saq mesti harus terjaga, hadirin rahimakumullah, adalah nikmat. Ndeq sekedar tejarian jari manusia saq beriman doang, laguq tejarian tejari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mesti harus tejaga niki jari umat. Karena mahal jari umat Rasulullah. Teirian tisi umat-umat sebelum umat Rasulullah. Bahkan oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nunas ojok Deside Allah adeq saq tepinaq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq? Karena saking beleq keutamaan fadilah jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame, umat niki teparan langsung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari umat saq paling solah. Umat yang terbaik, the best of ummah. Khaira ummah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tejarian tiang pelungguh sami jari umat Rasulullah niki bukan pilihan tiang pelungguh sami, tepilih isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki tanda bukti tiang pelungguh sami tekangen, tesayang, tecintai siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesti harus disyukuri. Nabi-nabi melet gati yaq jari umat Rasulullah. Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Isa. Sehingga Nabi Musa timaq jaq ndeq tepinaq jari umat Rasulullah, base Nabi Musa. Yang penting tesebut doang isiq umat Rasulullah. Ya, ampoq di dalam Al-Quran paling lueq aran saq tesebut dalam Al-Quran adalah aran Nabi Musa. Leq setiap juz mesti naraq aran Nabi Musa. Araq doang setiap juz. Saking lueq permintaan, permintaan oleh Nabi Musa sendiri. Timaq jaq ndeq tepinaq, mungkin ndeq tekabulan jari umat Rasulullah, sekedar saq bau tesebut, bau wah kesenang searan Nabi. Nabi Isa nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekabulan doan, laguq lemaq taoq turun kenyekuq saq jelo kiamat. Ndeq bau turun mangkin. Lemaq di antara tanda jelo kiamat adalah turunnya Nabi Isa alaihissalam. Laguq ndeq jari nabi, jari umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sebelumnya beliau jari nabi, laguq lemaq turun sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Timaq jaq paling muri umat niki laguq lemaq leq akhirat, ie paling julu tame syurge. Haram neaq tame syurge umat-umat sebelum Rasulullah, sebelum umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tame syurge selapuq julu. Niki kemuliaan umat Rasulullah. Jari, di antara caran tatao ie jari sebab tepinaq syukuri rue nikmat saq tepinaq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sebagai bukti tiang pelungguh sami jari umat. Karena walaupun mangkin niki pelungguh sami tiang selapuq temengaku agutik jari umat Rasulullah, belum tentu lemaq leq jelo kiamat tiang pelungguh sami teaku tejari umat beli, umat beli. Naudzubillah. Sangkaq sebelum saq tinggalan dunia, adeq te saq pinaq persiapan atau adeq saq gaweq napi saq jari sebab tiang pelungguh sami lemaq teaku jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah lueq-lueq entan tebaca sholawat. Maraq aturan saq baruq niki lueq-lueq entan tebaca sholawat. Lebih-lebih mangkin sebentar lagi kari seberaq ya sampai bulan Rabiul Awal yang di dalamnya lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ariq saq siapan diri tiang pelungguh sami, betul-betul tiang pelungguh sami merasa bahagia, merasa senang dengan datangnya bulan Rabiul Awal. Kita senang dengan hadirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara bukti tiang pelungguh sami senang, cinte, kangen ojok Rasulullah, jari umat Rasulullah, adalah lueq-lueq entan tebaca salawat. Salawat, salawat. Kemudian saq kedue, di samping kita banyak salawat, lueq-lueq te berusahe adeq saq bau irupan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Te berusahe embe saq ketaoq sunnah Rasulullah dalam 24 jam, mulai tindoq sampai tindoq malik. Mulai tures sampai tures malik. Niki adeq berusahe irupan sunnah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq lemaq, dendeq saq aku diq doang jari umat, laguq betul-betul tiang pelungguh sami teakuq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soal araq sopoq riwayat niki sebelum tiang akhiri, araq sopoq riwayat hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq sopoq rombongan, rombongan besar. Rombongannya mengaku semua rombongan niki jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah sampai, ya, sampai pintu surga, maka tebalaq isiq malaikat Jibril. Ngantih malaikat Jibril di pintu surga. Tebalaq, "Oh, dendeq tame rombongan ni." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beketuan jok malaikat Jibril, "Wahai Jibril, kembe ampoq halangi umat? Itu adalah umatku. Dia aku dirinya sebagai umatku. Kembe ampoq halangin, wahai Jibril?" Maka Jibril mengatakan, "Benar, ya Rasulullah. Dia lahir setelah engkau wafat. Dia mengaku dirinya sebagai umat Nabi, tapi seumur-umur dia tidak pernah menghidupkan sunnahmu." Ndeq luah yaq demen, yaq bau gawe atau berusahe adeq saq irupan ruan sunnah engkau, ya Rasulullah. Mana-mana neaq sunnah leq dalem makan pun. Bim petelangan selapuq. Yang penting saq mangan doang. Yang penting saq bekakelan doang. Laguq leq dalem desaq bekeloran niki araq sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq mesti harus irupan. Di antaranya desaq kadui makanan. Kadang-kadang baun te berusahe kadui makanan nyikut saq bekeloran, laguq kenyikut saq nginem. Lueq saq maraq nike, padahal ndeq sekedar kenyikut saq bekeloran doang, keloran nasi doang, toq kadui makanan, laguq kenyikut saq nginem endah, adeq saq kadu ime makanan. Mulueqan mangkin, apalagi lamun kadu gelas, kenyikut saq anggep kotor iman misal. Nah, langsung bae sante, bae. Niki adeq saq jari perhatian tiang pelungguh sami. Nah, nggih. Selapuq tiang endah. Nah, mudah-mudahan adeq saq bau irupan manjaq sepele ruan. Laguq lamun betul-betul tiang pelungguh sami berusahe adeq tesaq leq dalem kehidupan niki, enggaq-enggaq doang tepikiran berembe adeq saq bau irupan sunnah Nabi, maka insyaallah lemaq leq jelo kiamat tebarengan tendah, tebarengin tekanca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai saq irupan sunnahku, manik Nabi, maka itulah bukti cintanya kepadaku. Ie bukti cinta ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun wah cinta ojok Rasulullah, kana ma'i fil jannah, maka lemaq pantes bareng, bareng kance Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangkaq mudah-mudahan niki lewat pengajian, lewat pertemuan saq sanget gati barokah niki, mudah-mudahan saq tao jagaq ruan telu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq mangkin niki leq dalem diri tiang pelungguh sami niki, adeq saq bau jagaq sampe menghadap Allah, sampe tinggalan dunia dalam keadaan bau jauq iman, bau tetep irupan ruan sunnah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga lemaq tiang pelungguh sami selapuq tenike tebareng-bareng, bergerombolan, berombong-rombongan bersama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem syurga Firdausnya. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mungkin sekedar niki saq baun tiang atur leq kesempatan niki. Mudah-mudahan karing sekali tejarian jari ilmu saq barokah, ilmu saq bermanfaat, sehingga tiang pelungguh sami mampu amalan, mampu untuk menyampaikannya ojok semeton jari saq lain. Daweg tengiring sareng-sareng tutup majelis tiang pelungguh sami niki siq doe maraq biase. Sebelum saq doe, araq pelunasan baruq oleh ketua yayasan. Adeq ensaq tekotak-kotak saq araq niki adeq saq teisi. Mana-mana isi 100.000. وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب